Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tshwj xeeb sij hawm cov tub cov ntxhais thiab cov niam cov txiv uas yuav tuaj koom peb lub paj tshiab peb caug nyob rau 2019 20 no yom. Hnub no kuv kuj thov zam txim ntau ntau thiab kuv yuav los tham txog ob nqe lus rau peb tau mloog thiab peb ho sib cog tsim kho kom peb lub paj tshiab peb caug tsuas muaj kev lom zem xaus npo thiab dhau mus lawm los kom peb noj qab nyob zoo thiab peb txhob muaj plaub muaj ntug los yog tias muaj kev puas tsuaj rau peb tus kheej yom. Yog li no kuj thov txim ntau thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg kuv tham tsis tau zoo los kuj thov zam txim thiab yom. Yog li no ob nqe no muaj xwm ib, peb cov tub cov ntxhais nyob rau toj roob hauv sab los yog nyob rau yav toj siab yom, cov hauv nroog ces tej zaum uas lawv yuav muaj kev paub me ntsis lawm thiab yom. Qhov ob tuaj ces peb cov uas hais kiag yom cov txiv neej, qhov no ces yeej yog uas feem uas txiv neej ntau xwb no yom. Rau qhov tias cov txiv neej es muaj txij muaj nkawm lawm yom, hais kiag cov muaj txij muaj nkawm uas los deb hauv tej nroog los yom, es yog neeg uas los tsuas hais tias yog neeg uas xej thim no yom, los yog tias neeg nplua nuj thiab neeg zoo nraug thiab yom, ces tsis hais los teb chaws Amelikas los yog tias nyob nram tej uas nroog loj yom, ces peb los rau yav toj siab no ces peb nyiam nyiam los muab nyiaj muab txiaj thiab los dag los haub los ntxias yom, thiab lawv hais tias muab nyiaj coj los nplawm no los mas yom. Ces qhov no kuj yog ib qho teeb meem loj kawg nkaus los ib zaug los yog tias peb lub paj tshiab peb caug ib xyoos mas kuj muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam thiab yom. Yog li no kuv xav los piav thiab los qhuab los qhia los yog tias los hais ua npau hnia los yog ua kev kawm kev paub rau peb kom peb muaj kev ceev faj xyuam xim thiab yom. Vim rau qhov tias tam sim no ces nws muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim nyob rau hauv uas thaum uas neeg coob coob no ces lawv yuav xoi ua kaj los yog tias lawv yuav ua ntxeev siab li cas los yus kuj tsis paub thiab yom. Ces yog li no kuj yuav thov los mus piav txog peb tsoom uas phooj ywg hmov tshua sawv daws los yog tsoom nkauj muam nraug nus uas tab tom pov pob los lom zem nyob rau xyoo no yom, kom peb kuj muaj kev ceev faj thiab yom, rau qhov muaj tej uas neeg txawv nroog los yog txawv teb chaws los thiab yom, ces nws yog neeg nplua nuj los yog muaj tsheb tej thiab, ces nws kuj los tham peb los uas pov pob los ncig peb saib peb thiab yom, ces kuj no peb kuj ceev faj xyuam xim thiab rau qhov tias muaj ib txhia nws kuj muaj txij muaj nkawm nyob rau pog tom vaj tom tsev thiab nws kuj uas nyob txawv teb chaws thiab lauj no ces nws kuj muaj poj niam tub se los yog me tub me nyuam loj loj coob coob thiab, tab sis nws xav los dag los haub los ntxias kom peb puas tsuaj peb tus kheej yom, tshwj xeeb tshaj plaws yog cov ntxhais na, cov rau yav toj siab thiab nyob rau hauv uas peb tej zos deb deb nroog yom, rau qhov tias peb nim no ces peb saib nyiaj hlob hlob lawm, peb tsis nco qab ceev faj xyuam xim dab tsi li, ces peb nyiam noj thiab nyiam siv yooj yim nyob yooj yim xwb, ces tej thaub laus laus los tsuas yog muaj nyiaj muaj txiaj xwb, ces peb cia li nrog mus tsheej hnub tsheej hmo thiab mus deb deb kawg li. Yog li no qhov no kuj yog ib qho uas teeb meem thiab qhov tsis zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv, thiab ua ib qho teeb meem loj thaum twg uas hais tias lawv ntxias peb tag na yom, ces lawv kuj mus lawv thiab lauj no ces peb kuj kaim ua ib tug neeg poob koob poob npe thiab kuj puas tsuaj nyob rau tom qab thiab yom. Yog li no thov kom ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog cov muam na yom, peb cov muam Hmoob nyob rau toj roob hauv pes hauv sab noj peb caug xyoo no kom xyuam xim thiab kuj ho txhob muaj nyiaj saib hlob hlob thiab yom, rau qhov tias xuas coob tshaj plaws ces cov nplua nuj thiab cov uas muaj muaj nyiaj es yug tau peb ntawd nruab hnub hmo ntuj ntawd ces yeej yog tib co muaj txij muaj nkawm thiab muaj lub neej khov khov lawm xwb, es lawv xav los muab peb ua chaw tiag taw thiab muab peb ua kom peb puas tsuaj xwb. Yog li no ces kuj thov ua hu rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv kom qhuab qhia peb tej tub tej ntxhais thiab peb cov tub cov ntxhais los ho mloog niam txiv hais thiab yom, yam twg zoo los peb mam ho ua, yam twg tsis zoo los kuj ho thov muab tso tseg thiab yom. Kom paj tshiab peb caug xyoo no peb ua kev lom zem thiab noj tshiab peb caug tag kom peb tseem zoo li qub thiab peb txhob muaj teeb meem tshwm sim rau peb tus kheej yom, thiab muaj kev ceev faj ceev xeev kom txhob raug teeb meem. Yog li no kuj los mus paub txog nqe thib ob yom. Nqe thib ob no yog cov uas muaj txij muaj nkawm lauj, yog hais tiag tiag ces ua Nplog hais uas yuav koom kas khab thiab yom, rau qhov hais cov tod tag ces yuav hais cov tom no ces yog li cov thaub uas hais kiag tias cov thaub los sab ub los thiab lauj, los yog tias cov muaj muaj nyiaj nyob teb chaws no yog es nyob rau lwm lub xeev na, es nws nyiam los ncig ua si lauj, nyob rau peb lub tsiab peb caug no. Peb ib txhia na yom, peb tsoom Hmoob ib txhia pheej nyiam nyiam xuas ua kaj lub sij hawm no yom, rau qhov tias peb tej tub tej ntxhais tab tom los mus ua kev lom zem lauj, los mus dhia qaib nqaum paj nqaum nruas rau peb lub tsiab peb caug no yom, ces muaj coob leej ntau tus kuj xuas ua kaj thiab lauj. Muab nyiaj muab txiaj nqis peev li ntag, muab xyov tej tsheb na mus xauj tej xwb los cov caij los xo tuas li ntag es kom peb tej ntxhais qaug quav lauj no ces, tab sis tom nws tsev mas xyov ntsev puas muaj noj thiab yom. Yog li no ces kuj thov quas hu kom ib tsoom niam tsoom txiv thiab tshwj xeeb tshaj cov uas muaj txij muaj nkawm khov kho lub neej khov kho lawm ces los los yeej tau thiab, tab sis los saib kwv saib tij, los saib dab saib qhua, saib tej kwv tej tij seb noj nyob li cas, los saib tej tub tej ntxhais ua kev lom zem seb peb Hmoob lub paj tsiab peb caug zoo li cas es qhov twg tsis zoo los peb ho tsim kho coj mus kho peb lub thiab peb yam kom zoo thiab tej dab tej qhua ho sib txawv li cas, muaj kev mus los li cas kom peb sib hloov kev paub tsim kho peb tej dab tej qhua kom tsuas muaj zoo thiab nyob nrog peb mus ib txhis xwb. Peb txhob los ua nkauj ua nraug lawm. Yog li tshwj xeeb tshaj yog cov uas nyob rau txawv teb chaws yom, thiab cov uas nyob rau hauv teb chaws no thiab, vim rau qhov tias muaj coob leej ntau tus nyob txawv xeev thiab yom, ces los rau lwm lub xeev lauj, ces poj niam tub se nyob deb lauj no ces nws xuas ua kaj lub sij hawm no thiab, coj nyiaj coj los pub hluas nkauj, coj los nyob noj haus ua dog ua dig, ces thaum no mus rov qab mus txog vaj txog tsev lauj no ces peb nyiaj tag, ces tej txij tej nkawm los kuj tsis sib haum lawm thiab, vim rau qhov nyiaj tag lawm ces peb lub neej yuav txom nyem, ua rau peb tus txij tus nkawm ntawd cia li tsis xav khwv yom, cia li muaj kev sib cav sib ceg lauj no ces ua thiab ua ces lub neej cia li muaj kev puas tsuaj, qhov me cia li kais ua qhov loj. Yog li no kuj thov nqua hu rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tshwj xeeb tshaj yog cov uas Nplog hais tias xej thim los yog tias luai los yog tias zoo nraug thiab muaj nyiaj muaj tsheb yom, peb txhob uas los haub ntxias thiab peb txhob los ua tej yam tsis zoo rau peb lub paj tsiab peb caug thiab. Es kuj uas hais muaj dab tsi los peb kuj sib pab sib qhia xwb, ua rau qhov zoo xwb, peb txhob mus ua tej yam tsis zoo vim rau qhov peb lub paj tsiab peb caug no ces kuj muaj ntau haiv neeg thiab yom. Lawv kuj saib thiab hais tias peb ua zoo los li cas, ces yog peb ua zoo ces lawv yuav qhuas, ho yog ua tsis zoo ces lawv yuav thuam thiab yom. Yog li no kuj muaj lus ua tsaug ntau kom peb tsoom Hmoob thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, es kom mus txog vaj txog tsev los yus tej txij tej nkawm tseem nyob sib sib hlub thiab so siab so li qub. Ho peb tej tub tej ntxhais los thaum noj peb caug tag lauj no kom ho txhob puas tsuaj thiab yom. Cov niam cov txiv tshwj xeeb tshaj plaws thov kom peb uas saib thiab peb qhuab peb ntuas peb tej me tub me ntxhais me tub me nyuam yom, es kom txhob mus uas ntshaw nyiaj thiab ho txhob mus ntshaw noj qab hnav zoo yom, rau qhov tias thaum noj peb caug dhau lawm ces lawv lawm lawv tag ces yus kuj tau kev nyuaj siab los yog tau kev puas tsuaj rau yus tus kheej ces nws qhov ntawd kuj yog ib qho uas txhaum rau uas peb txoj cai thiab ua tsis zoo nkauj rau peb haiv Hmoob ces peb haiv Hmoob luag yuav saib tsis taus thiab yog ua ua ces luag yuav muab peb lub paj tsiab peb caug no tso tseg tsis pub ua lawm los kuj muaj. Yog li no ces kuj thov nqua hu kom peb ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws sib cog sib qhia kom peb tej tub tej ntxhais thiab peb tej txij tej nkawm los kuj sib cog qhuab sib cog qhia kom peb ua lub neej nyob tshav ntuj nrig, noj paj tsiab peb caug tag kom peb nyob luag ntxhwb ntxhi muaj lub dag zog khov kho, es peb thiaj li muaj lub zog khwv noj khwv haus thiaj tsis tuag zog na. Yog li no hnub no kuv los tham me me li no xwb, qhov twg tham tsis zoo los kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Tsoom niam tsoom txiv leej twg ho mloog txog los kuj ho khaws qhov zoo coj mus siv, ho qhov tsis zoo los kuj ho muab tso pov tseg thiab. Es peb los sib hloov kev paub rau saum uas huab saum cua no es thiaj li hnov thiab paub txhua txhua leej txhua tus, tsis hais tus nyob hauv nroog nyob pem roob yom. Es 10 leej ces 10 lub tswv yim es tsim kho peb haiv Hmoob kom peb lub neej tsuas muaj tawg paj txi txiv siav tau noj tib si yom. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg nyob thoob plaws teb chaws Nplog.